Pues yo estoy aquí porque por este accidente que ocurrió en el Club de la Concordia el día 10 de septiembre. De aquí vivía mi hija, Janet Guadalupe. Doña Antonia, madre de Janet, quien fue víctima de la explosión, recibió la noticia del suceso en Guanajuato, su lugar de residencia. Me empecé a llorar, que cómo iba a pasar eso, pues una desesperación, que yo allá y pues ella estaba acá. Derivado de la contingencia me tocó atender a la paciente Janet Guadalupe. Ella, una paciente de 22 años de edad con la particularidad de que estaba embarazada durante el momento del accidente. Entonces prácticamente me tocó atender dos pacientes a la vez. Doña Guadalupe, también es víctima colateral de la tragedia en Iztapalapa, es suegra de Janet y abuela de Uriel. Y hoy, responsable del pequeño. Yo no sabía de quemaduras que no sabía uno qué tanto se tenía que hacer o qué tanto se tiene que esperar uno para que vayan sanando poco a poco. Y aquí nos han explicado cómo es el procedimiento con ellos. La comunicación siempre tiene que ser honesta, tiene que ser profesional y sobre todo empática, porque incluso hasta para dar buenas noticias o para dar malas noticias hay que saber cómo decirlas. Al Instituto Nacional de Rehabilitación llegaron 9 de las 70 personas lesionadas tras la explosión. Todas ellas en estado muy grave, y atendidas con la misma dedicación. Lo que nos pasó fue muy grave, fue algo muy difícil de explicar, cambió nuestra familia, nuestro entorno muy drásticamente, pero aquí tanto psicólogos como personas nos acercan y nos dan una palabra de aliento, o sea, nos dan ánimos y de verdad siento que sí estamos en buenas manos. Gobierno de México.